Yo, kita kedatangan lagi servisan laptop. Kali ini kita kedatangan laptop Toshiba Satellite L370 dengan kasus laptop sering mati mendadak saat kondisi mesin panas. Kemudian kasus kedua, penggunaan sistem operasi Windows yang sering lemot atau lambat. Untuk penanganan kasus ini, untuk kasus pertama kita coba nanti mengganti dengan pasta prosesor yang baru. Kemudian untuk kasus yang kedua kita akan kasih solusi dengan upgrade RAM. Bagaimana kelanjutan Toshiba Satellite L370 ini? Saksikan terus videonya, dan seperti biasa kita intro dulu sebentar. Baik teman-teman, untuk mengatasi kasus laptop yang pertama, yaitu sering mati mendadak saat mesin mulai panas, maka kita akan coba ganti pasta prosesornya dulu ya. Untuk mengganti pasta prosesor ini tentunya kita harus membongkar laptopnya dulu ya, atau mempretelinya dulu. Untuk membuka laptop Toshiba Satellite L370 ini, kita bongkarnya dari depan dulu ya, atau dari atas. Kita bongkar keyboardnya dulu, kemudian ada baut ya, ada skrup yang di bawah keyboard dua, kita bongkar dulu, kemudian kita lepas keyboardnya. Oke, setelah skrup yang di bagian atas sudah terlepas semua, kemudian kita buka skrup yang bagian belakang laptop yang di dekat baterai, itu kita buka. Kemudian selanjutnya baru kita balikkan lagi laptopnya, kemudian kita buka dari atas ya, jangan dari bawah, dari atas. Oke, untuk mempersingkat durasi ya, videonya akan saya percepat saja ya teman-teman. Setelah casing bagian atas terbuka, kita bisa lihat kondisi mobonya ya. Kemudian selanjutnya kita lepas soket-soket yang terhubung ke mobo agar mobonya bisa kita angkat, karena posisi prosesor yang akan kita ganti pasta itu ada di sisi bawah mainboardnya atau mobonya ya. Kemudian teman-teman, sebelumnya saya mau minta maaf karena pada saat pembuatan atau perekaman video ini saya tidak menggunakan mikrofon ya. Ini untuk suara ini saya rekam ulang ya saat pengeditan videonya. Jadi teman-teman, untuk selanjutnya ini bisa disimak saja ya tutorial bongkarnya, dan nanti di saat pemasangan pastanya mungkin nanti akan saya isi lagi dengan suara ya teman-teman. Saya akan kasih penjelasan.
Oke, baik teman-teman, ini mainboardnya sudah berhasil kita lepas, berhasil kita angkat dari casingnya ya. Selanjutnya kita harus hati-hati ya, letakkan mainboardnya di tempat yang aman, jangan sampai terkena cairan. Selanjutnya kita lepas dulu bagian fan-nya atau kipasnya ini. Kita cek dulu kipasnya, ternyata banyak debunya ya teman-teman. Kemudian kita buka fan ini yang melekat ke prosesor ya, ada sekrupnya, ini kita bongkar saja, kita buka saja. Harus hati-hati ya teman-teman, jangan sampai ada yang patah ya. Oke, kita buka dulu sekrup dari fan yang melekat ke prosesor ya. Oke, ini sudah berhasil kita buka ya sekrupnya. Dan ternyata memang pasta prosesornya ini sudah kering ya, sangat kering sekali ya teman-teman ini. Maka ini kita bersihkan dulu ya menggunakan tisu. Kita bersihkan dulu pasta yang sebelumnya terdapat di prosesor ini ya, kita bersihkan, baru nanti kita ganti dengan pasta yang baru ya teman-teman. Oke, ini dia pastanya ya teman-teman. Untuk harga pastanya sendiri ini kisaran antara 25 atau 15 ribuan saja ya. Ini ada di toko-toko spare part komputer. Baik, kita akan langsung pasang pastanya. Ini pemasang pastanya nggak mesti harus banyak ya teman-teman, kita cukup pakai atau gunakan seperlunya saja. Jika dirasa sudah cukup, maka kita akan langsung pasangkan fan-nya kembali ya. Untuk mempercepat durasi ini ya, akan saya percepat saja videonya. Setelah pemasangan pasta prosesor berhasil kita lakukan, saatnya kita rakit kembali laptop ini dan kita akan pasang RAM, kemudian kita uji coba apakah bisa menyala. Oke teman-teman, selamat menyaksikan.
Oke, setelah semuanya berhasil kita pasang, langkah terakhir yaitu kasus kedua tadi, yaitu agar kinerja laptop ini lebih meningkat, maka kita akan melakukan upgrade RAM ya. RAM yang sebelumnya itu 2 GB akan kita tambah dengan amunisi RAM 4 GB. Jadi nantinya akan bertambah menjadi 6 GB ya. Semoga dengan upgrade RAM ini kinerja laptop menjadi lebih meningkat ya. Setelah semua dirasa sudah beres, sudah terpasang semua, maka kita akan lakukan uji coba menghidupkan laptop ini ya. Apakah berhasil menyala? Kita saksikan sama-sama ya teman-teman. Oke, ternyata teman-teman ini berhasil menyala ya teman-teman, sukses. Oke, demikian saja video cara mengganti pasta prosesor pada laptop Toshiba Satellite L370 dan proses upgrade RAM ya. Sampai berjumpa di tutorial berikutnya.